Cześć, witam Was w nietypowym dosyć odcinku na moim kanale. Chyba takiego jeszcze nie było. Miałam nagrywać z lasu, ale nagrywam z domu, a jak dom, no to też oczywiście Dzisiejszy odcinek to recenzja książki Karaluch i odcinek powstał przy współpracy z autorem Karalucha, czyli Jakubem Morgensternem oraz wydawnictwem Newhomers. Powstał też przy współpracy z... Który to jest z moich kotów? Czekajcie, bo ja muszę ją po ogonie rozpoznać. Powstał też przy współpracy z Pianką, która stwierdziła, że będzie siedzieć mi na plecach i, gadając po śląsku, skoczyła mi na pukiel. Znajdziecie tutaj bowiem nie tylko akcenty językowe, część wypowiedzi bohaterów, jasne, realizowana jest po śląsku. Przede wszystkim Jakub Morgenstern opisuje historię pewnego chłopca, który wychowywał się w Katowicach, Bogucicach. A historia jest dość trudna. Nawet jest piekielnie trudna. I perypetie, takie jak Jakuba, chociaż słowo perypetie nie jest tu chyba najwłaściwszym określeniem, to losy, które każdy z nas zna albo z własnych doświadczeń, albo z doświadczeń osób trzecich, kogoś z naszego otoczenia. Myślę, że takie stosowne rozpoczęcie tego omówienia książki, bo ze względu na moją znajomość z Jakubem nie chciałabym mówić, że to jest recenzja. I takie słowo już padło wcześniej w mojej wypowiedzi. Przepraszam, ponieważ właściwszym określeniem byłoby omówienie Karalucha. No i żeby tak należycie rozpocząć omówienie powieści, która jest o problemie alkoholowym, o chorobie alkoholowej, o chorobie toczącej nasze społeczeństwo, powiem, że nazywam się Asia, mam 36 lat i w 2017 roku podjęłam decyzję, że chcę żyć w trzeźwości. Oczywiście był to proces, bo tak jak z każdej choroby psychicznej czy fizycznej, z pewnych schematów, z uzależnień trzeba wyjść i trzeba zacząć życie na nowo. Historia Kubusia Gwiazdowskiego to właśnie taki monomit. Monomit, bo bohater ulega przemianie bardzo bolesnej, wręcz powiedziałabym gruntownej, bardzo gruntownej. Przechodzi przez bardzo wyboistą i bardzo bolesną drogę. Od chłopca, który tak naprawdę nie był w domu rozumiany i w tym domu było wszystko. Pieniądze, zamożność, ale nie było miłości i nie było czasu dla tego dziecka. W ogóle to kiedy Jakub powiedział mi, że tytuł powieści to będzie właśnie Karaluch i zaprezentował mi po raz pierwszy okładkę, to troszkę się tak uśmiechnęłam, bo ja kiedyś też się porównałam do Karalucha ze względu na to, że to są tak naprawdę bardzo ciekawe zwierzęta. Zwierzęta, które potrafią przetrwać w każdych warunkach i kiedyś pamiętam, że poczyniłam właśnie takie porównanie, że nawet jak ktoś na mnie nadepnie, to pancerzyk chitynowy tylko troszeczkę zatrzeszczy i można iść dalej. Tak naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o te konotacje karalusze, no to są one dużo głębsze i dużo bardziej tragiczne. Być może zacznę od najważniejszego morału, jaki płynie właśnie z lektury Karalucha. Bo widzicie, wszystko ma swoją genezę. Uzależnienia też. Człowiek uzależniony od alkoholu, i to też ilustruje Karaluch, to nie musi być jakiś stereotypowy starszy mężczyzna, który żebrze pod sklepem na kolejnego jabola. Wręcz przeciwnie. Choroba może dotknąć każdego z nas, tak jak każda inna choroba, tylko że tutaj, no, pytanie, na ile jest w tym wszystkim naszej sprawczości. Wyobraźcie sobie, że ktoś poprosił Was o przygotowanie na podróż i daje Wam swój plecak, radzi się, co zrobić, żeby ta podróż przeminęła dobrze. I wyobraźcie sobie teraz, że do plecaka tej osoby wkładacie ciężkie kamienie, jakieś złom, żelastwo, niepotrzebne ciężkie rzeczy, że jeszcze krytykujecie tę osobę, że po co taki plecak, że źle się ubrała. Teraz wyobraźcie sobie, że tą osobą jest Wasze dziecko, a podróżą, w jaką macie wyprawić to dziecko, no to jest przecież życie. Jeżeli nie wrzucalibyście komuś celowo kamieni do plecaka, to dlaczego robimy takie rzeczy naszym dzieciom? Dlaczego obciążamy je tak naszymi doświadczeniami i przekazujemy dalej traumę pokoleniową? Kuba Gwiazdowski wychowuje się w katowickich Bogucicach. Jego mama jest znaną lekarką, ojciec bodajże biznesmenem. Problem jest taki, że obydwoje jakoś nie za bardzo mają dla tego dziecka czas. Natomiast mama ma bardzo dużo czasu na to, żeby oddawać się swojej alkoholowej euforii. Pewnego dnia Kuba, który w dodatku zmaga się z zaburzeniami odżywiania, wyjeżdża na zimowisko. Dzieciom nie da się pewnych rzeczy wytłumaczyć. Dzieci są
nawet można powiedzieć okrutne w swojej szczerości. Towarzysze Kubusia, z którymi wyjeżdża on na szkolne zimowisko, proszą go, aby z racji tego, że też z powodu wagi wygląda na trochę starszego, zakupił alkohol na posiadówę. Ktoś tam ma urodziny, bodajże koleżanka z klasy. I Kuba się zgadza i mimo perypetii udaje mu się ten alkohol kupić i wtedy właśnie po raz pierwszy świadomie spożywa alkohol. Mamy tutaj podobne obserwacje. Jemu to po prostu nie smakuje. I pamiętam mój pierwszy kontakt z piwem. Wspominałam go paskudnie, bo to po prostu nie smakuje. Ale Kuba mówi, że rozumie już, skąd ta euforia jego matki i skąd ta ulga jego matki i dlaczego znajduje ona takie ukojenie właśnie w piciu alkoholu. Nagle gdzieś tam te problemy klasowe, międzyludzkie, domowe zdają mu się po prostu nie istnieć. Kubuś Gwiazdowski był uzależniony, zanim jeszcze świadomie spożył ten alkohol. Później, w przyszłości, zostanie dorosłym dzieckiem alkoholika, ale uzależnienie od alkoholu i każdej innej substancji zaczyna się w wielu przypadkach na długo przed tym, jak dana osoba fizycznie ten alkohol skonsumuje. Zresztą, co tu dużo gadać, każdy z Was albo to przeszedł na własnej skórze, albo zna kogoś, komu umoczyli paluszek za dziecka w piance z piwa. No, równie dobrze, wiecie co? Lepiej by było, żebyście sobie ten palec wsadzili do dupy. Historia każdego karalucha jest inna. Każdy z nas jest inny, ma inne doświadczenia. I tutaj historia Jakuba toczy się dość tragicznie. Kuba nie tylko pogrąża się w chorobie alkoholowej, ale także w kłamstwach. Ma fatalne relacje z rodzicami, którzy nie robią nic, żeby jakkolwiek naprawić błędy, które popełnili w jego dzieciństwie. W ogóle nie biorą pod uwagę swojej winy w tym wszystkim, co stało się z życiem Jakuba. Kuba kończy ogólniaka. Przez cały ten czas jest także czynnym uczestnikiem ruchu modlitewnego. Tam poznaje też dziewczynę, która staje się osobą współuzależnioną. Z tą dziewczyną jest jeszcze, kiedy w końcu idzie na studia, bo też pewnym fortelem pozyskuje pieniądze, żeby rozpocząć samodzielne życie w Świętochłowicach. No i w ogóle słowo fortel jest tutaj dość kluczowe, ponieważ, no jak wspomniałam, Kuba jest osobą głęboko wierzącą i wszystkie swoje wybryki kwituje w ten sposób, że zaczyna się po prostu modlić, żeby tylko nie ponieść za nie konsekwencji. Oczywiście to dotyczy zarówno alkoholików wierzących, jak i niewierzących. Zawsze przecież to nie jest moja wina. Jeżeli śledzicie profil autora, czyli Jakuba Morgensterna, twój stary trzeźwy posting na Instagramie, no to z pewnością domyśliliście się już, że Kuba wytrzeźwiał, ale jak to się stało? No to jest coś, co musicie już przeczytać sami. Użyty w powieści język jest brudny, jest dosadny, jest mocny. Tutaj nie ma artystycznego języka, figuratywnego i wybujałych metafor. A wiecie dlaczego? Bo umysł osoby uzależnionej to już jest jedna wielka metafora. To jest życie w ciągłym kłamstwie, że się ogarnia. I właśnie lektura Karalucha tego dowodzi. Autor nie musiał tutaj stosować żadnych wydumanych metafor, bo to, co Jakub Gwiazdowski ma w głowie, jest już dostateczną przenośnią. On naprawdę myśli, że świetnie sobie radzi i że jest kimś, ale to wszystko jest maskowaniem. Jak już wspomniałam, dzisiaj wiemy, że nie ma czegoś takiego jak uzależnienie od konkretnej substancji, bo mechanizm w mózgu jest zawsze ten sam. Uzależniamy się od alkoholu, od nikotyny, od różnego rodzaju narkotyków, od leków, od współżycia, od zakupów, bo to wszystko powoduje ten sam wyrzut dopaminy do mózgu. Dla Jakuba wytrzeźwienie jest zaledwie początkiem wyzwań. Otwiera się przed nim dopiero nowy rozdział, któremu musi stawić czoła, bo fizyczne wytrzeźwienie w sensie zaprzestania spożywania etanolu to zaledwie początek. Ten nowy początek jest czymś, z czego można łatwo wypaść. Pierwsze parę tygodni to euforia, trzeźwość, lepsze samopoczucie fizyczne i psychiczne i bardzo często pojawia się ten moment, że przecież mi jednak nic nie jest. Niestety sytuacji Jakuba wcale nie upraszcza fakt, że przykro mi to mówić, ale wychowujemy się i żyjemy w kulturze, mówiąc wprost, chlania. Mało tego, usprawiedliwiamy to chlanie i swoje, i cudze, no bo przecież dużo stresu, relaks, no bo przecież alkoholik to tylko i wyłącznie taka osoba, która załatwia swoje potrzeby fizjologiczne pod siebie, może nie ma domu, także szkodliwość tych stereotypów jest ogromna. Alkoholikiem może zostać
Każdy. Trzeba szukać profesjonalnej pomocy nie tylko jako osoba w czynnym uzależnieniu, ale także osoba współuzależniona i jeżeli podejrzewasz, że możesz być dorosłym dzieckiem alkoholika. Zauważcie, że żyjemy w takim środowisku i w takim społeczeństwie, gdzie normą są na przykład promocje w sklepie typu kup 12 piw, a 6 dostaniesz gratis. Sieć sklepów z sympatycznym płazem w logo przez cały tydzień oferuje piwo, papierosy, wódkę. Spróbuj tam na przykład w niedzielę dostać świeże owoce czy warzywa, czy no nie wiem, braknie Ci mąki. Mnie się często zdarzyło, że taki artykuł pierwszej potrzeby, o którym po prostu zapomniałam podczas większych zakupów, no stał się na czas niedzieli niedostępny. Za to gdybym się chciała nagwizdać, no to wyszłabym z tego sklepu tyłem jak ta lala. Myślę, że powieść Karaluch powinien przeczytać każdy, kto myśli, że to wszystko, o czym mówię, to są jakieś brednie, że problemu nie ma. Wielu z nas ma ten fałszywy wizerunek alkoholika w głowie, ale wielu z nas nie dopuszcza nawet do siebie myśli, że to właśnie Ty możesz mieć problem. Czy powinna Karalucha przeczytać osoba, która to wszystko przeszła na swojej skórze? Szczerze mówiąc nie wiem, bo nie wiem, jakie są Wasze wyzwalacze i nie wiem, co sprawi, że znowu będziecie czuć poczucie winy, żal, gniew, a może nawet chęć sięgnięcia po coś, co je zagłuszy. Reasumując, czy Karaluch jest najbardziej śląską powieścią roku? No, tego nie wiem. Wiem natomiast, że Ze Wszechmiar jest opowieścią wartościową, po którą po prostu warto sięgnąć, jeżeli czujesz, że jest to dla Ciebie okej i czujesz się na siłach, żeby podjąć taki temat. Dziękuję bardzo Jakubowi Morgensternowi, dziękuję bardzo wydawnictwu New Homers. Jeżeli ten film Ci się podobał, to nie zapomnij o subskrypcji tego kanału, zostawieniu łapki w górę i możesz także zostać patronem mojego projektu. Wszystkim wspierającym bardzo, bardzo dziękuję.